Hola chicos y chicas, bienvenidos a mi canal. Hoy os traigo algo muy especial, un vídeo que todos estabais deseando que hiciera. Molletes a la barbacoa, un plato americano verdaderamente increíble, fácil y riquísimo. Y para ello hoy tenemos un invitado especial. Va a quedar algo alucinante. Deshuesad las costillas a poder ser con unos guantes. Tened en cuenta que manchan bastante. Cuando terminéis de deshuesarla, también desmigad la carne para no encontraros carne muy grande. Estas costillas las he hecho yo, son de otro día, que las tenía reservadas para esto. Si no es así y queréis hacer una receta express, podéis comprarlas perfectamente en Mercadona ya hechas. Meter durante 4 minutos en micro. Una vez calentado, poner la carne y el queso parmesano rallado en la chapata y calentar en un grill, horno, hornillo o tostadora. Estará increíble, además de rápido. Ya estamos aquí, chicos, con este mollete de costillas a la barbacoa. Ya os contaré en otro vídeo cómo hago las costillas. En este caso ya habéis visto que estaban hechas, lo que he hecho es deshuesarlas, hacer el mollete, calentarlo en una parrilla, lo podéis hacer en el horno, calentar en un hornillo, como vosotros veáis, en una sartén incluso. Yo lo caliento ahí porque bueno, me gusta que queden las rayitas así de la parrilla. Entonces aquí le tenemos nuestro super mollete, es impresionante. Y no os podéis imaginar cómo está. Esto es una delicia. Sencillo y riquísimo. Bueno chicos, ya sabéis, suscribiros al canal, botoncito rojo, compartidlo y sed fuertes, que esto lo ganamos.